Are you tormented by memories? Burdened by guilt? The fool dreamt of bringing new forms of magic into the world. Ben birinci sınıfta da okulun en popüler çocuğuydum. But instead, he created me.